Ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Kitui, Charity Kaluki Ngilu, nĩwenda President William Ruto kũeka kwĩkanĩsya ndeto na amũika ma Gen Z na vandũ vake ayonany'a ũtongoi mwaĩlu kwa kwĩkĩĩthya mũuo kwĩsĩla ũneenany'a. Aineenea kanisanĩ wa AIC Mwinzengi Mbitinĩ nĩ Kitui Rural, Ngilu nĩwatũla mũtĩ vanene wũaani wa amũika ma Gen Z maandamanonĩ aikũlya Ruto kwĩtha kĩtuĩ kya kũĩmĩa mũuo. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui. Aineenea kanisanĩ wa AIC Mwinzengi Kwea Mbitinĩ, wodinĩ ya Kisasi Kitui Rural, Ngilu nĩwamwenda Mũsumbĩ William Ruto aeke kũtongoesya nthĩ ya Kenya kwa kĩthoi, vala aweta mathĩna ala mevũĩlĩte Akenya maĩsa kũminwa nĩ vinya wa kĩthoi nthĩnĩ wa ũtongoi. Ngilu enda President William Ruto aeke kũsindana na amũika ma Gen Z na ala methĩĩtwe maitwaĩsya mĩatĩanĩo vaa nthĩ ya Kenya mayenda methukĩĩsw'e vamwe na kwenda umĩlu nthĩnĩ wa ũtongoi wa silikalĩ ya oyu. Ithyĩ nĩtwĩsĩ andũ ma siasa kana andũ ma makanisa, ũkakw'ĩĩa wĩanĩ wa Ngai kana siasanĩ, ũu nĩ all right. Nũndũ kwĩ vo wamanthie. Wenda malanga, nĩwe wĩthongaa kyaũ? Yu ĩ twana tũũ twitũ ĩ, aĩle kũaa asiasa, Amwalika, Angilu, Akalonzo, na ala angĩ me siasa. Nasyo syana nini sya sukulu syĩkw'e kyaũ? Kyu tikyo twamanthie Kenya. Kyu tikyo twamanthie Kenya. Ngilu nĩwaweta kana President William Ruto kũsindana na amũika kwĩsa ũmina mathĩna moo, vala wamũkũlya aeke kũthima na vinya na amũika ma Gen Z na aimanza atongoi ma kĩũteti ala mena mongũ ma kĩũteti ta Ngilu athimane vinya namo na ayĩekana na amũika ma Gen Z matwaĩĩsye haki yoo ya kĩkatiba kwa mũuo. O na wĩ mũtongoi, o na wĩ mũnene, nĩwĩthukĩĩasya ũndũ andũ maku mekwasya. We nĩ ĩthe wa syana wĩkũ wĩĩtĩkĩla akakoma na syana syake na ĩndĩ aitetany'a ũtethyo wa akakũlya mũtetany'sye kyaũ? Ve ũmwe ũtonya kwĩka? Na nĩũkwasya President waitũ ethwe e reconciliatory. Nĩnĩthĩĩtwe ũtongoinĩ ĩvinda yĩasa mũno. Na nĩngũlilikana ĩvinda ya Kibaki, andũ maiitwa nesa, syana iisoma nesa. O kavindanĩ kau, Ngilu nĩwongela kũweta syĩko sya ũteki wa nyalĩ ila syĩthĩĩtwe syĩkũsĩwa vaa nthĩ ya Kenya syumanĩte na ũtongoi kwĩthwa ũte kwenda kũtavw'a ũw'o vamwe na kũvũthĩĩsya wasya wa mwene nthĩ. Nĩwakwatĩlĩla mũuo vaa nthĩ ya Kenya kũsyokea na ũvaka ũneenany'a wĩkwe katĩ wa amũika ma Gen Z, silikalĩ na atongoi ma makanisa. Nĩ andũ onthe mamanthĩwe nĩ kyaũ? Nĩ kũmathĩny'a na atongoi na serikali ĩkaelewa na ĩkeka ũndũ mekwasya kwĩka. Ĩndĩ ti kwasya mbingĩi twĩe na twĩka ũndũ mwĩw'a. Kenya ndĩ kĩndũ ĩtekyo. Twĩthukĩĩsye ũndũ mekwasya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.